So nana to sa kuan number 3, which is i-perform ang kuan kaning A, B, C, D, E. So first is this kani ato i-perform ang A, which is display all that movie title, description, year released, and category name for movies under the category action and released between the year 2005 and 2010. So check na to diri sa Supabase. So diri ta sa database. So unsa ang giingon kay kuan ang movie title, ang description, year release, and category name. So ay so mao din ni siya ang katong mga tables pag nabuhat na. So check sa nato diri sa table ang kuan ani kay ang movie title daw, description og year release. So check nat basta kay mao ni siya ang tables. So diri ta sa SQL editor. So i-try nato ni mao. So i-try nako og perform ang kaning letter A. So atong i-type nga syntax select f dot title kay title man daw as movie title lang, movie title, mag alias ta, then f dot description, f dot release year, then c dot name from film f sipyat ni. So i-inner join sa film para category fc on f dot film id. So nara film id equals fc dot film id, inner join na sadta category c on fc dot category id is equals c dot category id, where c dot name is equals action. Then ang release year niya, year is between 2005 dili nata ni butngan and 2010. So atong i-try og run and mali siya. A limit of 1, I don't know. Film category. Unsa may mali ani? Debug daw ta. Man ni. Film category FC that film ID inner join man siya. Inner join man ako ni. Unsa may nakamalian ni kinanglan mga big letter. Unsa may mga media ni line 3 yun siya. Film category
inner join film underscore category on f.film id ano man saan man ay pag no limit f that release year kani ba ka dili oh 2005 as movies title ba siya dili mangyapon movie title siya then f description f release year c that name from film f mauguro na ug ayha pa so mao ni siya ang pag display sa movie title o description o year release sa category name sa movies under the category action released between the year 2005 and 2010. So mao ni siya. Kay mao ra maning siya ang nasa akong database. So mao ra pud ni ay ang kanang between 2006 to 2010. So 2006 ray na siguro walay 2010, 2007, 2008, 2009. So mao ra ni siya ang ni display. So okay, sa number 2, so IB, so find all the movies title for actor Fred Costner. So atong i-perform ni Fred Costner. So B, select F title. So man itong i-change ani release maora mangguro ni gihapon so ato nang i-perform select concat a dot actor first name ngayon actor last name as actor f dot title as movie title from film F. Sipit lagi na yun. Inner join. Excuse me. Film. Film actor A on film actor on FA dot film ID F dot film ID. Inner join ako dayon sa actor A on A dot actor ID equals FA dot actor
editor ID, then where concat a dot first name, mag-space ta again. Isipit ko ani, mag-space ta ani. A dot last name is equals to Fred Costner. Ano naman ni? Fred Costner? Ano man ni? Nalimot underscore. Nara. So mao ni ang iyang movie. So si actor nga si Fred Costner na siya'y salida which is Ali Evolution. So mao ni siya nito nga ang kang Fred Costner. So sa letter C, display all the movie title for each actor. So atong i-display kuno sila. So ato raning nalang tay i-change ani gamay. So walaon na to ni si Fred Costner. Dayon from film app. Then ato dayon murag mao naman tingali ni. So mao ni tunga na tanan. So maon ni siya ang mga movie title sa each actor. Klase-klase. Dili lang si katong Costner. So mao ni siya. So igor ato na ko gi-delete ang sa ubos nga katong Fred Costner. So ni-display din siya. So letter D. Show the customer name and amount for account. Show the customer name and amount for accounts paid from January 16 to 31, 2022. So ato di siyang i-perform. So ni siya. So select from concat. So ato lang ning kuhaan gamay. So see that first name, customer mangyapon na siya. Then nabig letter man ni. Small letter na to. Then as customer P amount as amount. Then from customer C. Ano na customer kasi mo na. Inner join payment P on P dot payment ID to C dot customer ID, and then where P dot payment date is between siya atong 16 to 31. So ang format niya ato 20 unsa to yung sa table editor man tong payment nga ni ang format. So 2022 January 16 and 2022 31 dili 01 31. So ato rin terminate
og success, no rows returned. No rows returned siya kay check nato ang table under sa payment. Okay, ang payment dates niya is ang naa sa kuha is puro siya sa July under. Mantug walay mo display because ang gipangita is January 31. Ang ipangita man gud niya is January 31 pod. Ay January 16 to 31. So wala siya mo display sa ano sa in between nga kani nga dates pod. So jump ta sa kaning show all the staff name. So staff name. So may pawala na lang name. So ato na lang ning i-change. Okay. Staff name. So S kung ano naman is staff as is staff name. As is staff name a dot address as is store address a dot address to a dot district a dot district a dot city ID a dot postal code nara aman to nasipyat a dot postal code a dot phone then lastly katong last update from staff S. So sipyat mo ni staff S inner join store st on st.store id s.store id then inner join nato na pud sa address a on a dot address id sa st address id store address id last dayon nga inner join sa city c on c.city id is equals to a.city underscore id atong i-check if mo run. So there you have it. Mao ni ang ang output sa show all the staff name in their corresponding store address. So mao ni siya tanan ang akong na perform sa kaning A, B, C, D, E. So thank you and I hope nga sakto ni akong nabuhat.